Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci, Gucci, Gucci gang. Gucci gang. Oke, what's up, bro? Selamat berjumpa lagi di channel ini. Kali ini kita akan sama-sama menyaksikan video TikTok dari nona-nona Ambon. Karena ada yang kasih masukan buat beta bahwa coba reaction video TikTok versi cewek-cewek Ambon. Beta minta terima kasih bagi yang su kasi masukan buat beta. Dan beta mau ada yang bisa kasi masukan lagi, beta mau reaction video apa bagitu. Oke, daripada katong basa-basi lama-lama di sini, langsung saja katong masuk pada videonya. Let's go. Diawali dengan cewek berkacamata, rambutnya sangat rapi. Kedua. Wow. Ini nih, ini. Demek, demek. Tambah demek nih, bro. Wow. Oke. Sabar, bro. Yang ketiga nih gila. Katong ulang e. Wow. Wait. Woi, komodo kapa? Oh, oh, oh. Sabar. Coba e. Tong ulang e. Komodo kapa? Lanjut, lanjut, lanjut. Sayang, ngana rupa Nice. Best. Lanjut. Itu gaya apa? Coba yang tau gaya ini, coba komen itu gaya apa? Tek, tek, tek. Neng, neng, nong, neng, nong, neng. Aduh. Demek berapa nih? Aduh. Ih, cewek-cewek Ambon nih, dong kalo pung TikTok-TikTok, mamae. Seng tau gaya-gaya bagimana itu. Ih, demi sambilang-sambilang sih. Akhirnya nga di penjara. Karena dia masih bocah. Oke. Wait, ini cewek baju orange. Oke. Sabar, cewek kacamata sabar. Cewek baju orange tadi tu dia pompa tu, ih, kaya per. Bukan, bukan ini. Abis ini. Nah, ini dia nih. Turun, turun, patah pinggul. Oke, tusuk tikang. Naik, baper, mati. Ini parah sih. Cewek kacamata. Jujuran kasiang deng kenikmatan. Kenikmatan. Woi, lagu. Deng kenikmatan. Eits. Lagu itu lagu apa? Itu ada kata apa itu? Astaga. Baru ini pake headset ini, aduh. Lagu. Kenikmatan. Bapa sombayang ini jadi biking TikTok tenga jalang ka? Amai. Motor udah lewat. Goyang lidah, oke. Slaber dia. Iya, slaber dia. Wih. Oh, itu penutupan. Bapa sombayang. Yang penutupan gila sih. Oke, terima kasih yang sudah klik video ini. Dan beta mau tamang-tamang kasi komentar di bawah, cewek mana yang tadi TikTok di Max 99. Kalo beta sih ada, itu yang tadi baju warna apa itu e? Baju orange kah? Yang ini nih, yang ini. Kalo dia ini nih memang buat beta di Max 99 sih. Dan beta mau minta banyak terima kasih lagi buat beta pung tamang yang su kasi masukan par beta biking video ini. Dan ada yang mau beta lanjut part 2, bisa langsung komen saja. Langsung beta cari yang di Max tu bukang 99 lai. Itu su 999 barapa-barapa plus-plus tuh. Jadi, langsung bisa komen. Dan terima kasih bagi yang selalu hadir, dan yang baru mampir jangan lupa like, share, komen, dan juga subscribe. Sampai jumpa lagi pada video-video selanjutnya. Goodbye.